Ахпан Питер Аймандағы Тома Жақтар Алындағы школады саблық бағыт Николай Дамажақовтың бұржы сазына жарытып, аймақ ерлер апарылшалар. Чаяшы ұз 1930 жылды 4-ші класты мұнды тосқан. Хакас шерінің телезіне ұлы хозы меткен ұчоны, писатель база үгірітші. Аны шер соғжылары аға бұғдыр қып, 1978 жылды бұ школа аның атын берсілғаныр. Орындағы музейді писательге шарылған бұлыңызды, аны шұртыс жолыныңар, тоғызыныңар көп базылған. Ол тұтынған немен оларыны шапсып көрірге шарер. Бұ күн саблық бағытың адына шарылған Мары Хакас сарынының азылған. Аның бастағы 6-ші класағы тоғыз олы қызжақ Николай Дамажақовтың кебелестерін орыс тілінің өттік қығырып марғыласқан. Аны алынжы олар шебіргі бес үгірінжінің арасында талағылығы турны ертіпісканыр. Олғаннар аймақ тема шарылған кебелестерінің өн сағызын көрігелерге шетір берірге бірай күсерін салғанар. Олғаннар қайда бұл марыға кемненгенір, шүріксінгенір, бүйінде қықыршытқанда шүріксін сер білдірген. Менің көңіліме кірген балар қайда-қайда ол кебелестеріні піліп өткен қығырғанар. Ұлған Ардама Жақтың кебелестерінде жының барсы қылин қаттық тұстардағы епшінің ой немес үлізін шақсы сезінгенір. Писательнің кізе барсы қылин олар бұғдарқыстың данықтанар. Саблық ұчоныйның қолында біліс алған бұш қоладағы өгіретші Светлана Кележакова. Ол Ұлған Арға Дама Жақтың қали оңдайыныңар оға қынық еді шоқты берген. Көпте шалар ішті барзалар ол өгіретшінің кежегі дегелішілі сағысқа кеші. Бұл бізге Хакас тілінің лекциялар қығыржан. Біздің группада куратор болған, біздің әрқайда-қайда сақсыражан. Хайебе деволпар болпар базынар лекция келзі неме бізде Салы хаттыға арық шоқтынып, мақты бодыршын. Саблығы үгіретші базы ұчоны Николай Дамажақовтың адын арлып, бұ школады шылтуза аймақ тоғазы ерлер, іштірірге пөгіншілер, мұндағы үгіретшілер.